Lai thanai sal kisa swkango Takarjala o Tipra Motha tei BJP bodolni bisingo tungphlamungni halok achai phaimani village committee no rwksawi. Abo bai baksa juda juda bororokni phaisingtwi juda juda kok silchamungrok bo haino kasaka. Omo hai halok wngwi tongmani jorao kwnwi bodolni bisingo yasi surlaimung, kok silchalaimung kasai tongo. Takarjala amchaio kwnwi bodolni bisingo tungphlamung kwchang wngya sani haino hai Takarjala YTF bodolni bwkhaktwi tini May talni 7 salmari srang salo Himbotok rally khlailaikha Takarjala hatio. Himbotok rally o phai manjak phaikha YTF ni President Suraj Debbarma, manjakha 12 Takarjala constituency ni MLA Biswajit Koloi no khobwi MLA Manav Debbarma tei Tipra Motha YTF ni kubunni sengkrakrok. O salo koktwma thumnaini bwskango YTF ni President Suraj Debbarma sai khna rwkha, Tipra Mothani bisi chalokya kho 2021 bisi o ADC hapango phaimani yagulo state government 1000 crore package TTAADC no development ni mungwi 682 crore sanction khlaijakha. Abo hai kok sawi tabukni hapangno sejawi kok narwkha bo, abo bai baksa Mondol President Nirmal Debbarma no twibo sejawi kok narwkha, bo sai khna rwkha, uneducated leader, aboni bagwi uneducated kok sao, bini uansukmung kunu kwrwi hwnwi sejawi kok narwkha. Mondol President Nirmal Debbarma no bo kok phirokmung rikha YTF bodolni President Suraj Debbarma. Puilano belai no hambai joto media songno. Tai bises khai bongni statement ni twi nang sanai je thaiching chini honorable MLA je samani, Tipra Motha rok tabuk bisio habwi corruption khaimani kok no borok tabuk miya kok samani. Ang tini amo hai kaisa an uneducated leaders can only speaks uneducated things hai se. Abo bura buchi buchi bo siya hai se. Tobo ani answer obo tongnai. An uneducated leader can only speaks uneducated things. Bo tei kun siya hai se. Tabuk sana thang hwnkhe Tipra Motha bisi tabuk bo chalakya kho. 2021 o jephru ADC government phaimani yagulo kaisa omono smoothly bahai khe naithok khe chini public rokno manthai sokthai bising bahai khe rwnai je 2018 ni se pore aboni se chwng kunu election ya bisi o. Sabni government aphuru BJP, IPFT government. Aboni pore pura sujug subida pura ekdom corrupted khe chamani abo chwng jotesto sio. Abono kasui se Tipra Motha rok tabuk 2021 election paimani phaiya se. And borok tabuk sak sakno powerful wngjagwi, borok sak sakno muchungmani bagwi o bisino borok capture khaimani abo bong thani se. And bo tei se kok tamsa chini takhuk Nirmal baseless wng sao. Ang tini bono remind khainani muchungo, tini bono muitu khainani muchungo hai se. State government 1000 crores package TTAADC development khaimani bisingwi bwswk sanction khaijakha only 682 crores only, and maximum abo joto salary o thang paio hai se. Abo bo sida si siya sai miya. Karon bini uansukmung pura kunu kwrwi, uneducated haino thangwi oro tabuk borokno kwbangma tak sai tongo hai se. Bo je sai tongo oro Tipra Motha tabuk chalai tonglai hai chalai. Main kok khe ang thang swngnai Nirmal khe tamo? Abono ang agi bo saka hai se. Bo je bo miya koita aro koita tam saka, even tender ni kok rok bo saka hai se. Nirmal ni each and every Takarjala bo ba Golaghati o jekunu tender ni rak no rakha khe Nirmal aro bwswk jor twi dropping ra abo norok jotesto sio hai se. Kaisa bwswk khe abo lajmi singcha kok nijini kokno bo niji sama kwlai hai se. Nirmal hai borok khud enlistment khaijak, bo hai borok se tini oro leader hinwi oro Takarjala ni o je kwbangma oro o je tongnai borok rokni borok bono tini leader hinwi uansugwi tongo. Amo hai borok ekta osringkhol area o je violence sristi khaina nainai abo proof hai se, abo sudu agi ya, abo tabuk bo teisa proof wngkha. Aboni se lai thangnai swkang je bongni mondol president borok wngkha chini takhuk Robi. Bo tongphuru Takarjala o amo hai violence wngya. Kintu bo jephuru phano chini teisa violence sabo toiri khaiba. Same, o Nirmal, Nirmal teisa. Amo hai rokno, amo manya ang tini teibo bwkha dukhu nang hai se. Tipra Mothani obono chaliya na je o khoroksa bukhuk bini bwsla baireo kwthwi tuphaiwi chwng joto Tipra Mothani honorable MLA tei joto leaders rok phaiwi bini kwthwino tubui phaikha. Bairahani 20-30 hajar rwui kwthwi tubui phaimani abo bo chini chaliya na hai ma tongo. Kintu tini amo hai lama kokoi habwi rikha borok thangdi je kok kwrwi, karon political to jotono hamjagwi mano, jotono khailai mano hai se. Kintu je hare allegation rwmani borok je Tipra Motha ono to phaiwi butok khaikha, Tei borok tabuk tamo sanai VC o tongwi je development ni kaj onek wngjak tongkha, mane bathakjagwi tongkha. Development ni, VC ni development ka abo chwng jesman muchungni chwng khaimani abo chini thani power kwrwi. Abo thani chini honorable MLA clear khe sajak. Joto sujug subida, joto facilities abo government ni hoite phaikhe wngkha chwng nai. Even chwng tabuk nukhe santhang ang khe, chwng tabuk nukhe santhang khe tabuk bo record se tongo hai se. Gore gore tabuk Tiprasa rokno 25,000 wakni sepen dam kom scheme rwlai tongo hinwi khwnao hai se. Wakni sepen dam kom abo. Wak masa masa 40-50 kg paikhe tabuk chwng 40,000 mano. Kintu wakni se dam kom scheme rwui 25,000 ni facilities phunugwi bo tabuk bibranto khai tongo hai se. Amo bai chwng sao Tipra Motha na nono rega rinani bagwi saya, na oroni nok rang bai na khitai rang bai abo nini manthai hai se. Tipra Motha naimani, it's not only about politics, it's about dopha hai se. Dopha bahai khe kuchuk langnai abo chini uansukmung. O Nirmal song hai tini phaiwi bohogo tender joma rwlaiwi, mane jekunu tender phai hwnkhe no dropping rwlaiwi borok hai borok ya hai se. Bo to miya khud saka je kwbangma oro Tipra Motha ni leaders rok mane contractor area o phaikha hwnkhe butok khai sikri sokor khai. Abo pura bini kokno bo sai tong hai se. Tini Tipra Motha ni khorok bwswk oro each and every leader ni khorok bwswk enlistment tong check khainai. Ya bo being a mondol president, bo nijin manjaknai hai se, Nirmal Debbarma ni enlistment to da tong tong ya. Bole manjaknai hai se. So bini kokno je bo hedamdari BJP party ni a je poddo bubar chini phunugwi bo se abono focus khai tong hai se. Ang belai laichi bini bagwi kok sanani. But bo je saka ba ang satai wngkha ase se ase. Amoni agi bono ang swngo bo ki contractor naki mondol president naki ba bo BJP ni karyakarta hai se. Suja kok. Ang bagwi am hai borok rok confusing rok, uneducated rok, uneducated kok se mani. Bong thani kunu thinking kwrwi, bong kunu uansukmung kwrwi ase. Borok sudu area o nai violence nainai, violence srishti khai, party ni factor khainai, party ni bumung nosto khainai, and jati bai jati, dopha bai dopha no kaisa swkangnani chesta khainai. Abono kaisa chini dopha o om hai uneducated leaders manmani bagwi no 75 year Tiprasa rok confuse wng hai se. Kubui kok mo. CPM ni wngthung, Congress ni wngthung, BJP ni wngthung, uneducated leaders 6, 7 pass ni bagwi no tini borok rok dopha no siniliya hai se. Tabuk tei se nukjak kha chini o area bo haino tei masa again uneducated leaders boso mondol president jak ba. Tini mo hai tong. Ang bagwi ang sana muchungo bai nini quality kwrwi nwng politics khainani bagwi dopha no samna bai nini quality kwrwi achuk tong hai se. Nwng khainai bari nini contractor khainai bari khai tong di. Nini enlistment develop wngna hai se. Nwng contractor o focus khai di, politics nini bagwi ya.